Ere Ruáingaye zasé bandore giya fai fani Begom Khaleda Ziyar fuaye Tarik Husen ne tana ki nam? E Ruáingar ekkán gori nam dóijje. Híyan loi adde bandore gú fai mani ekkuare Ruáingalla buli, ura duñrer. E Ruáingar hásilet kela endilla hoi no farim mui. E surotor ma bala ariya. Ende midiyar mazé tuli, falana tuli, ikka tuli, un tuli, aijjó government hore, te hore, manúic hore, in hore, hono suico no buze, kessú no buze. Hon fati te hon fati zite, ino hoi no fare. Ruáingar matá gila hodún asé, beci buzóinna, Ruáingar midiya banai, zasé. Híte government mone no bonok, híte Ruáingar nam dóri ekkán hotá hoi, híte zimma asé, hítar decót mazé zasé, Ruáinga ókkol zasé giyé, hár Bangladecótte MP ókkolotte hoibar zimma asé hín. Até ne? Híyanore loi baade hore president boinno mangori Begom Khaleda Ziyar fuaye hoóde endilla hoiye, añáráre bóle te zitile bóle de hókole yate añáráre foóñsai dibo bóle endilla bóle midiyat tuli. Hálar fútalar fet fuzari ókkol. Hálar fútalar fet fuzari ókkol. Hé? Hálar fútalar fet fuzari ókkol. YouTuber mazé zasé, sain gori gori, sain gori gori manúic ókkolor zasé. Ekón mazé golai golai zasé, foicá ókkol hamor. Ere zasé like goille mottor, comment goille mottor, inti zasé, foicá ókkol zasé, hodún diya fore de yián zasé tará diya de zasé tuáñrar ekón mazé goler, hinti foicá hamor, Ruáinga ókkolor zasé, ikká de ikká, fañs goror mazé goille wangori zappuror kiya? Fañs goror mazé goille wangori kela zappuror, social media mazé. Tuáñrar dóilla bekuf Ruáinga, tuáñrar dóilla zasé, bekuf matá ola, tuáñrar dóilla zasé, beci tuáñra zasé siyasotdar matá ola buli mone goijjó niki? Hé, social media mazé. Ki gori farodde tuáñra? Ki ódde tuáñrar hotár zoriya? Hé, kiyór midiya salodde tuáñra? Morekká gori hoó sai. Hé, hon zinis sanotte faida gori farodde morekká gori hoó sai. Ó koumore hóbor foóñsodde niki tarik gori ani, adde ikkatte ikkatte ani, tuáñrare hoóir añára in beci mehénnot gori anir, añárare beci hóbor battara der, añáratte hoó forer, in tuáñra fúni loiyó, manon na manon tuáñra, héng hoi hoi zasé, Ruáinga koum hodún gore zasé, zobinor merir azadir honó ekkán hákikot nai. Hotá hodún galottún monzakka hoi zargói, zonor baade zasé, hé surotor mazé Ruáinga ókkole ende like gorer, eng gorer, uin gorer, ar ki ham asé erar? Morekká gori hoó sai. Morekká gori hoó na tuáñra. Honnor mazé ekkán zinis zasé, komentor mazé zai lekí faror. Honnor mazé lekí dahái faror. Honnore zuab di faror. Galot hotá asé, ende fek fek gori gori ende midiyar mazé beggíne zasé tuli ani adde zasé, ende hotá hodún hoór. Hín niki tuáñrar ham? Hín niki Ruáingar ham goródde? Hé? Begom Khaleda Ziyar fuaye hotá hoiyé ri. Hé? Duwa tinno MP fati tíyaiyé búrot mazé. Hon fati zite na hon fati zite hoó zani. Hé? Begom Khaleda Ziyar fuaye zasé Ruáingar nam dóijje mottor yíanore. Osé zodi no zite ói tákile, ar uggúa fati uri aiyé de óile. Kene bo ma bola? Hé? Hínore buzó né? Hínore zano né? Funottú les neile to, nosol hóraf to. Buzó né, zobinor adde merir zatir honó nosol nai to. Ótun hon dece honnán ekkán ki hoiye, yíanore tuli ande midiyar mazé holla tolla tuli, ekbare zasé hore highlight gori, ekkuare zasé engineer gori asmanottí, sanor mazé uittó mangori adde gori dahá. Hé, hálar fútala, hálar fútala ókkole kiyá goré social midiyat? Tái no fare, mane YouTube mazé asé, TikTok mazé asé, Facebookot. Hé? Ore ki hotá hoiyé Ruáingar. Házaro bar hoó foribó tái hítarattí. Házaro hoó foribó hítarattí. Hínore añárattú tuli añárattú nasa foribó niki? Añárattú tolok tolok gora foribó niki? Hé? Tuáñr president óiye de né? Tuáñlla rajniti goríbo de né? Tuáñlla bút goríbo de né? Tuáñr koum óiye de né? Tuáñttú corom nái? Hé? Híte manúic forgora di fare niki endilla? President bonilé manúic forgora di fare niki buzá foribó to. Duniyar ekkán baza asé, duniyar ekkán kanun asé. Hé? Tattú ekkán rasta tuwa forer, Tana ki nam, Begom Khaleda Ziyar fua, Tarik Rahman ne naki ki nam ekkán asé ya? Há? Tattú ekkán dila siyasi tungora borotto, political tungora borotto, Rohingyar nam loi. Há? Hindila Jamaat Islamot hoiye to hotá hindila hi. Honta hondila manúic loi báiyain. Ere Rohingyar media hodún banaiye banai. YouTube or maze ki gore hoi faro né? Like faibolla no bana. YouTube or maze sunu jabor ítara uggúa lokok bana. Lokok bana ítara iba comment or maze add gore. Add goille motor motti zodi eto fore oi takile foisa diya foribo. Foisa dile motor engori kut goille motor foisa iba here foóñsi zagói. Ar tone hindila gori YouTuber ókkole, ya hindila gori YouTuber company ókkole. Ar tone hindila zodi 400-500, 1000, 2000 manúic zodi hindila YouTuber or maze saádde manúic hindila zodi giya goródde óile, kut gori de, comment or maze add goródde óile, hámaká foisa diya fore. Híin alok gori comment gori fare. Ar tone híin goródde ar kessú nai. Hon zobinnánottú, honnánottú hóbor loi farodde, morká gori hosá hon hóbor loi. Hon zagaganottú, honnán asóle report loi farodde tuáñra. Social media maze galuwai no goijjó no. Social media maze galuwai ar de bokwas no goijjó. Kiyal goijjó. Añáre hóbor iín diyé de, añár hóbor iín faidde, añáre attíza zanaiyé de, añáre attíza hoór de, attíza endila de, ondila de. Fundu ókkolottú fundu hotá hoótta fore. Nosol hóraf ókkolottú nosol hotá hoótta fore. Social media maze ai, feçe wanor dul gorí adde, hók hotá hoiyé wan gorí adde, kuar zasé, manúic inore nindoriyar maze dubai de fele. Hono kessú hakikot nai. Dare hók hotá hoiyé wan. Keéngori highlight gorí hoó saiyó na hotáre. Hé? Corom nai, háya nai, forda nai, háram. Kuttaye bana zane endilla YouTuber ókkol. Kuttaye, kuttaye. Media wala beggúnore homot de mui. Fesalor ham koros gorí no zano, has habar gorí no zano, fesalor salo na. Atta na. Hono ekkán zinis faile mottor de media maze tuli en gorí, undila gorí, en dere, un dere, hengela goró. Hé? Guru suda maincór fujjiyan. Ekkuare Bangladecor army héng hoiyé de, Bangladecor BTR e tiyai fottur maze Rohingya Salvation Army re jongibadi mataiyé de, hóraf party mataiyé de, héng hoi Rohingya Salvation Army r manúic ekzon zasé, giya salai adde zasé, giya salai adde dóijje buli hoódde, yíanor maze mui ze hotá hoiyí, hoiyóm video maze, gura Bangladec gura tottorar hoi faro no onora. Hé ekkánor maze video yíanor maze ze hotá gín hoiyóm, hí Begom Khaleda Ziyar fua óite, MP óite, Bangladecor zete dóilla MP asé, Jamaat Islam óite, beggúne fúinne. Bangladecor koume hodún raidde sona. Hotá video yíanor maze mui hoóinde yíanot. Buijjó né? Ekkuare Bangladecolla, tarár koumolla ekkuare rasta guarantee. Buijjó né? Rasta guarantee. Hátti cet asé. Hátti cet asé. Hátti mu asó. Hátti suk asó. Hátti demak asé. Héngori hotá hoibálla himmot asé né? Añáttu ói de añí media banaiyí, Allah hoitará, héng hoibi ya. Añí media banaiyí de Allah hoitará aibó, héng hoibo. Sudur fundu ókkol. Ekkuare media híbar maze goli adde, military r gar uore adde, police or gar uore. Mane, ze hotá gín hoiyóm. Ze hotá gín hoiyóm, hotá hín ekkuare gura Bangladec, tottorar gura Bangladec te fúinne. Clear ebbe. Ekkuare halas. Buijjó né? Ekkuare hótom. Ekkuare hótom. Ekkuare clear. Hoó na, endilla, endilla, himmot tákile. Ekkuare uzu ói giyé duniyait. Ekkuare uzu. Hoi faro no onora? Hé? Hátti cet asé, hátti himmot asé. Hé, hálar futala ókkol, natonza maincór fujjiyan ókkol, tuáñrar natonza gune, tuáñrar sóic gune, tuáñrar kéyal hóraf gune, duk fodde. Himmot de honigattí nai. Hé? Himmot de honigattí nai. Añí hoi no fari de, hé, media bout din hoiya mediattí. Añí hoi no fari, tuáñra fúnileyó de, tuáñra zanileyó. Tuáñra hoi faro de. Hálar futala ókkol. Midiyar mazé hotá hoinna ókkol, teknoloji midiya duniyar mazé. Óppin hotá hoó na. Eé? Gura Bangladecór militari zettót misá hotá hoiyé, híinoré zuab doinna honíkka nái. Eé? Honnór mazé ekká Rohingyar hotá hoiyé né, yíanoré tulí adde social midiyar mazé fool dol goré. Guru mucúr dol goré, hálar futola ókkol. Tuáñrar bafor dina dec niki yían? Eé? Allah zane hotókkal duk fa foré tuáñrattí. Tuáñrar nosol gune, tuáñrar kiyal gune, tuáñrar hásilot gune hotókkal duk fa foré, Allah zane. Duniyar mazé, Falistinor mazé hodún koum mari félar, nac gorí félar, gel dahali aiyó, foru aiyó. Hé mara marer. Munafek boni giyé goi duniyar musolman beggín. Buijjó na? Rohingyar midiya saladde bóle. Cét elóm asé de tuáñrattí, cét buzó de na tuáñra. Cét midiya saladde. Ekkuare Bangladecór midiya armiye ze hotá gín hoiyé, zindigi bór hoibó na ar. Ekkuare dúi diyon de. Ekkuare uzu gí de rok. Há? Begom Khaleda Ziar fua Tarik Husene, Tarik Rahmane, Tarik gorí asé de no Rohingyar. Midiya hínor hotá fúni ekkuare Rohingyar nam dóri hotá hoi asé de, me hoiyum de hotá hínot. Diman dóri hotá hoiyum de ekkuare. Añára tor fundu no óito, Bangladece zetukkune fare etukkune añára uri, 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 mari kudu mari, mari, zulum guri, guri, misá hotá hoi, hoi. Hé? Hon midiya battí hoiyó endilla hotá? Tuáñra insán no né? Allah taala tuáñrare insán banai de no né? Hé? Sudur fundu ókkol, sudur fundu ókkol midiya salodde, hon midiya battí hoiyó? Hottóttor misá hotá. Armi bóle tiyai adde zade coya goredde bidiyo banai, ekkuare goli midiya ahibar mazé zona hodún manúic laik goijjé, gura Bangladecór maincé. Há, 4-5 házar maincé, Bangladecór maincé laik goijjé. Din rait laik gorar mazé, sapot gorar mazé. Hotá endilla dimand loi hoó, hók hotá hoó. Midiya banadde midiya fundo goi. Midiya bútore goli fundo na. Midiya banadde, midiya salodde. Cét hotá hoódde koumor honnán faida ódde, hon zobinolla faida ódde. Honnán hóbor ani adde koumore buzai dibar de, kiyór hóbor in, kiyór hotá in. La hawla wala quwwata. Assalamu alaikum.